Çocuklar, Efendim. bugün sizle hayvanların sesini tanıyalım, oynayalım mı? Evet. Hadi bakalım başlayalım. Tamam, o zaman ilk önce köpekle başlıyoruz. Sizce köpek nasıl ses çıkartır? Hav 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 hav. Evet. Peki sizce kedi nasıl ses çıkartır? Miyav miyav miyav. Evet. Peki sizce bir keçi nasıl ses çıkartır? Me me. Evet, bunu da bildiniz. Ya at nasıl ses çıkartır çocuklar? Evet, bu da biraz benzedi. Hadi bakalım. Acaba inek nasıl ses çıkartır? Me me me. Evet. Peki her sabah yumurtasını yediğimiz tavuklar nasıl ses çıkartır? Gıda yumurtam sıcak. İnanmazsan gel de bak. Çok güzel. Peki ördek nasıl ses çıkartır? Bak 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 bak. Evet. Bak bak. Ya çocuklar fil nasıl ses çıkartır? Çok güzel. Peki çocuklar ormanın kralı olan aslan nasıl ses çıkartır? Evet. Sizce bir kurt nasıl ses çıkartır? Au. Çok iyisiniz. Acaba bir maymun nasıl ses çıkartır? Anne, golüm olsaydı böyle yapardı. Nasıl yapardı? Öyle mi? Peki bu kabaran hindi nasıl bir ses çıkartır acaba? Peki sizce bizim eşek nasıl ses çıkartır?